Nyob zoo txog ib tsoom kwv tij neej tsa na, nej sab qab saib tus tij laug no, hnub no nws tuaj ntsib kuv, thawj zaug nws tuaj ntsib kuv xwb. Nej sab qab saib saib nws muaj khaub thuas dab tsi, nws tseem tab tom tuaj yuav tshuaj coj mus noj xwb, tseem tsis tau yog tias zoo os. Es kom nej paub tias yog kuv muaj tshuaj zoo ntau yam. Cov neeg noj zoo, cov tshuaj mob li tam sim nws mob no los nej mus saib tom YouTube Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab na, ces yeej muaj nyob tod ces noj zoo mas Hmoob yeej tuaj coob coob li, yeej tuaj tham zoo ho ib co tsis qhauj rau kuv los coob kawg nkaus. Nim no tshuaj muaj zoo ntau ntau yam na lawv na. Nej sab qab saib tus hais li cas los muaj tab sis nej ntseeg cov neeg no peb tsis paub lawv, lawv tsis paub peb li os. Ces neeg twb hu lawm thiab yuav tshuaj thiab tos ib pliag na. Niam laus koj tos ib pliag kuv mam hu koj na, kuv tseem muag tshuaj rau Hmoob na, mam tag koj tham na, ok. Koj tos me ntsis na. Ces nyob zoo tij laug. Tham saib koj npe thiab xeem hu cas. Kuv ua peb cov Hmoob nyob rau hauv Twin City no, kuv ntseeg txog nej feem coob muaj paub kuv coob coob kawg. Koj npe hu cas kuv tsis tau paub. Kuv ua Tsav Xeeb no, xeem Hmoob Lis. Zoo siab tau paub koj tij. Tham qhia saib koj muaj khaub thuas dab tsi. Kuv tej tus khaub thuas hnoos hnoos los tau muaj ob peb vij no, nruab hnub zoo li tsis hnoos pes tsawg thiab tab sis hmo ntuj no hnoos pw tsis tau. Ces ua lub vij tas no kuv pom koj tso rau hauv ntsej muag tau xaiv hais tias koj muaj ib co tshuaj zoo tiag tiag, cov uas mob hnoos ntev ntev, hnoos txog ob peb xyoo, xya yim xyoo, kaum tawm xyoo no los yeej zoo thiab no ces kuv thiaj tias yog ntawd kuv hnoos tau ob peb vij no lawm ces cia kuv tuaj yuav ib qho coj mus haus seb puas pab tau kuv no xwb. Tij laug, koj li koj tham me me qhia seb thaum ntej yog koj ua cas na koj thiaj li hnoos li ko heev tsis tu li ko. Txhua txhua xyoo ces lub caij tau khaub thuas no yog tias koj tau flu no ces koj muaj qhov hnoos nrog. Tab sis tej xyoo ces koj noj cov tshuaj over the counter tej ntawd kuj haum, tej xyoo na mus muab tshuaj kuj haum. Tab sis tej xyoo noj tsis haum li thiab no ces zaum no mas qhov kuv yuav pib hnoos no mas ua ntej kuv tau khaub thuas ces kuv haus dej yuam kev. Ces nqos dej mus nkag lub qhov tsis hu dab ces txham ces cia li txham los lawm, ces thiaj hnoos hnoos los lawm no xwb. Ces nej sawv daws sab qab saib na, tij laug qhia lub saib dawb paug, tij laug muaj khaub thuas li no. Nej leej twg muaj tus khaub thuas zoo li tij laug nej tuaj ntsib kuv, nej saib os. Tij laug wb sib tham thiab na, hais tias sib cog lus tias tij laug coj peb pob tshuaj no na, pob zoo hnoos no thiab pob zoo phiv thiab pob zoo ntsws no mus haus. Yog tij laug hnoos ntev los lawm ces kuv tseem muab pob tua kab mob tom no ntxiv thiab, tab sis tij laug haus li no ntej tso. Tij laug yuav mus haus, yog tij laug zoo no ces tij laug yuav tuaj hais qhia nej sawv daws no, tij laug ib tug neeg paub tij laug coob heev nej ntsia na, lub ntsej muag tsis ntsej muag dag os, luag ib tug neeg muaj tsim na. Kuv yog Tsav Xeeb xeem Lis nyob Minnesota no na. Ces yog li ntawd kuv yuav ua tus muam Yeeb cov tshuaj no coj mus sim, yog tias zoo lawm no ces kuv rov qab tuaj qhia nej, nej ho tuaj pab txhawb nws thiab. Nej txhawb kuv, kuv txhawb nej xwb os, peb sib pab. Nws cov tshuaj no mas ua li kuv cog lus nws thiab kuv wb sib hais me ntsis no mas nws hais tias txhua txhua tus yuav tsum haus xwb, kuv tias nyias muaj nyias roj nyias ntshav tsam tej yam tsis haum. Nws hais tias cov neeg tuaj yuav nws cov tshuaj no mus mas yeej haum txhua tus li no ces kuv thiaj tau cog lus rau nws tias yog kuv coj mus haus haum txhua tus no ces yuav tsum haum kuv thiab no kuv thiaj tuaj yuav no. Ces nws coj mus haus os, yog haum nws zoo no ces yuav tuaj hais rau nej na los na, nej sab qab saib na. Rau nej hais tias cov tshuaj no zoo tiag tiag kom tuaj txhawb nws. Yog tsis zoo no ces nws yuav thim kuv cov nyiaj nqi tshuaj no na. Hais li no ces nej mam saib pais na, ok. Ua tsaug tij laug na. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej, peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub rau hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo, es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.